Incwadi yokuqala kaSamuweli, isahluko se-13. USawule ebeneminyaka ezelwe, akuba ngukumkani, waba ngukumkani kumaSirayeli iminyaka emibini. USawule wazinyulela 3,000 kumaSirayeli, 2,000 ayenoSawule eMikimasi nakweleentaba laseBheteli, 1,000 laye linoYonatan eGibheha yakwaBhenjamin. Abantu abaseleyo wabandulula, baya elowo ententeni yakhe. UYonatan wayoyisa inkampu yamaFilisti eseGibheha, eva amaFilisti. USawule wavuthela ngesigodlo ezweni lonke, esithi, Makeve amaHebhere. AmaSirayeli onke eva kusithiwa, uSawule uyoyisile inkampu yamaFilisti, kananjalo amaSirayeli azinukisile kumaFilisti. Abantu bahlatyelwa umkhosi, beza bamlandela uSawule baya eGiligali. AmaFilisti azihlanganisela ukulwa namaSirayeli, iinqwelo zokulwa zaba ngama-30,000, nabamahashe bangama-6,000, abantu bangangentlabathi eselunxwemeni lolwandle ukuba baninzi. Anyuka ke amisa iintente eMikmasi phambi kweBhetaven. Abona amadoda akwaSirayeli ukuba abandezelekile, kuba abantu bebefingiwe. Abantu bazimela emiqolombeni, nasezimfanteni, nasezingxondorheni, nasemiweweni, nasemihadini. Ke kaloku kwawela amaHebhere eYordani, aya ezweni lakwaGadi nelaseGiliyadi. Ke yena uSawule ebeseseGiligali, abantu bonke bamlandela begubha. Walinda iintsuku zasixhenxe, ngokwexesha elibe limisiwe nguSamuweli. Akafika uSamuweli eGiligali, bamphalala abantu bemka. Wathi uSawule, Zisani kum idini elinyukayo nemibingelelo yoxolo. Wenyusa idini elinyukayo, wathi xa agqibileyo ukulinyusa idini elinyukayo, nanko uSamuweli efika. Waphuma uSawule waya kumkhawulela ukuba ambulise. Wathi uSamuweli, Yintoni na le uyenzileyo? Wathi uSawule, Kungokuba bendibona abantu bendiphalala besimka kum, nawe ungafiki ngexesha elibe limisiwe. NamaFilisti ehlanganiselana eMikmasi, ndathi kaloku amaFilisti aya kuda ehle eze kum eGiligali, ndingambongozanga uYehova, ndazinyanzela, ndalinyusa idini elinyukayo. Wathi uSamuweli kuSawule, Wenze ngobudenge, akugcinanga umthetho kaYehova uThixo wakho awakuwiselayo, ngokuba uYehova ange ebuzinzisile kaloku ubukumkani bakho kwaSirayeli kude kuse ephakadeni. Ke ngoko ubukumkani bakho abusayi kuma. UYehova uzifunele indoda engantliziyo yakhe, wayimisa uYehova ukuba ibe yinganga yabantu bakhe, ngokuba akukugcinanga oko uYehova akuwisele umthetho ngako. Wesuka uSamuweli wenyuka wemka eGiligali, waya eGibheha yakwaBhenjamin. USawule wababala abantu abafunyenwe benaye, bengamadoda 600. USawule noYonatan unyana wakhe nabantu abafunyenwe benabo bahlala eGibheha yakwaBhenjamin. AmaFilisti amisa iintente eMikmasi. Kwaphuma amatutu emkhosini wamaFilisti engamaqela amathathu. Elinye iqela labheka ngendlela yaseOfra ezweni lakwaShuwali. Elinye iqela labheka endleleni yaseBhetehoron. Elinye iqela labheka endleleni yasemdeni ovelela umfula weTsebhohim uye entlango. Ke bekungekho mkhandi ezweni lonke lakwaSirayeli, ngokuba amaFilisti ebesithi ayakuze amaHebhere enze amakrele neentshontshe. AmaSirayeli onke abesihla aye kumaFilisti, alole elowo isikhali sakhe nesitshetshe sepululwa yakhe, nezembe lakhe negabha lakhe. Zakuba nezikhewu iintlangothi zamagaba nezezitshetshe zeepuluwa nezeefolokhwe nezamazembe nezokubaza iimviko. Kwathi ke ngomhla wokulwa akwafunyanwa krele nantshontshe esandleni sabantu bonke ababenoSawule noYonatan. Ke kuSawule noYonatan unyana wakhe beziko, kwaphuma amaFilisti ekampini aya engxingweni yaseMikmasi. Amen.